Haleluya. Mayibongwe inkosi. Elakami. La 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 la. Ah, Somandla. La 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 la. Siyangena ke bantakwethu, sibuyile. Our technical team has sorted out. Ndicela ukumka ke kule phone siye ku HD. Ah, Nkosi. Ah, Somandla. Hallelujah. Hallelujah. Ayibongwe inkosi. Somandla. Hallelujah. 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 Ayibongwe inkosi. Ah. Ewe Nkosi. Ewe Somandla. Ah. Ah. Hallelujah. Somandla. Sibiza igama lakho ekuseni nje. Ah. Ah. Hallelujah. Ah. Ah. Moya ingcwele. Moya wenyaniso. Ah. Kungenzeka kanjani Thixo? Kungenzeka kanjani Nkosi? Ah. Hallelujah. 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 Ah. So nini na nini. Ah. Ah, Nkosi. Hallelujah. Hallelujah, Nkosi. Makabonge uThixo. Makabonge uThixo. Mayibonge iNkosi. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Hallelujah. Ah. Makabonge uThixo. Mayibonge iNkosi. Hallelujah. Ah, Nkosi. Ah, Nkosi. Hallelujah. Hallelujah. Amen, Nkosi. Umurena wa mare Murena uho siya yadi Odimo ahuya tsanali ewena Welcome back, bantakwethu. Welcome back to this live stream session. We want to take this opportunity to welcome back our Central Methodist Mission congregants in our live stream and Wesley Guild SA. Once again, we want to apologize for our technical glitch. As is in terms of technology, they are costly and they need some equipment. Besithi sinibetha the high definition. Sawunyanzeleka ukuba siyowutshintsha ikhamera, sifake ikhamera enkulu. We hope now that we will be able to ba nisive kakuhle emakhaya and we will not stop worshiping God. Come kule nkonzo yomnqophiso xa singena kuyo sidumisa uThixo kumaculo esinguni ngu-page 308 emveni koko ndibize umfundisi uShabalala zokusikhokhela kwinkonzo yozuko. Bathanda kwamantu labantu ababizwa nguThixo bazimisela kuyo ngomnqophiso. Womthetho nowesithembiso waba njengesithunzi ezinto ezilungileyo eza kubakho. Sibizelwe kubomi bokuKristu, esithi xa sikuye sibe sikhululwe esonweni, sangcwaliswa nguThixo, ekubeni samkele komnqophiso omtsha wothando owenziwe wancanyiselwa ngegazi lakhe lelakhe ukuze ume ngonaphakade. Ngenye icala lomnqophiso usisithembiso sikaThixo kuKristu sokuba uyakufeza kuthi nangenxa yethu nangathi konke akudilileyo ngaye lowo soloke nguye, lowo izolo nanamhla nangonaphakade, lowo ngamchonganga wakhe unyana wesuka wamnikela ngenxa yethu sonke, angathi na ukuba angasibabali zonke izinto ndawonye naye. Siyazi ukuba uThixo wethu uhlala ethembekile, ngokuba nathi sinokungqina ukuba ubabalo lwakhe luyasanela. Malunga neli cala lomnqophiso uthetha ukuba thina sizimisele ngokukhululekileyo ukuba sisaye kuziphilela, kodwa siyakuphilela lowo osithandileyo wasinikezela wanikela ngenxa yethu. Ndiyanivuselela ngoko bazalwane noodade ngobabalo lukaThixo ukuba ininikele imizimba yenu ibe lidini eliphilileyo, elingcwele, elikholekileyo kuThixo, inkonzo ke yenu leyo yasengqondweni. Kuba kusifingile nje uthando lukaKristu, sigqiba kwele kuthi ukuba ufele bonke emnye, ngoko bafile bonke abo wabafela ke bonke, ukuze abo badla ubomi bangabi sazidlela ubomi, babudlele owafayo wavuka ngenxa yakhe. Siyazi kakuhle uba ngexesha eligqithisileyo asifezange sethu isahlulo kulo mnqophiso, sibe sikhululekile ukuzibanga zona izithembiso zawo, kodwa asakhululeka ukufeza amabango wawo. Besinobudenge nobuthathaka kaninzi, besingabantu abahamba gwenxa nabangevayo ngabomu, kodwa noko uThixo wasinyamezela, inceba yakhe yema ngonaphakade. Simana siphindaphinda ukuhlaziya amadingo okuzinikela kwethu ngokukodwa sakuhlangana esithebeni senkosi, kodwa kwanamhlanje sihlangana ngokubalulekileyo njengoba zamana sihlangana izizukulwana zobawo nooma bethu, ukuze sihlaziye ngokungcwalisekileyo nangokunyanisekileyo lo mnqophiso usibandakanyayo noThixo. Masisondele ke kuThixo, sikhumbule ngobubele nangombulelo iinceba zakhe, sizivavanye ngokunyanisela ngumoya wakhe, ukuze sibone apho siphosise khona nalapho sibafutshane khona, ze sithi sicamangile ngethemba lobizo lwethu, sizinikele ngokutsha kuye. Amen. Ikhasi ngu-311 kumaculo esiXhosa, u-233 kwawesiZulu, kwawesiSuthu u-295, kanti kwawesiTswana ngu-321. Uzuko. Masimzukise ubawo uThixo wothando osidalileyo, osigcinayo nosixhasayo ngayo yonke imizuzu, osithande ngothando olunaphakade, wasinika ukukhanya kokwaziwa kobungcwalisa bakhe ebusweni bukaYesu Kristu. Masiqhayise ngobabalo lwenkosi yethu uYesu Kristu, othe nakuba esesityebi waba lihlwempu ngenxa yethu, obelingiwe ngazo zonke indlela njengathi, kodwa kabi nasono, owalamulela ukufa kwa ukufa kwekrusi, ubefile kodwa ungophile ngonaphakade, ovulele onke amakholwa ubukumkani bezulu, osaza kuzihlaziya zonke izinto. Masivuyele kubo ubudlelane bomoya ongcwele, inkosi nomniki wobomi, esithe ngaye sazalelwa enanini losapho lukaThixo, senziwa amalungu omzimba kaKristu, Sanobudlelane obunye naye, ubungqina bakhe busiqinisayo, obulumko bakhe busifundisayo, omandla akhe asiphumelisayo, olindileyo ukusenzela ngaphezu kakhulu kuko ukucela nokucinga kwethu. Masihlabele ingoma u-11, bulelani kuYehova kuba elungile, kuba ububele bakhe bubobaphakade, namavesi alandelayo. Thank you. Msindisi. We continue worshiping God this morning kule nkonzo Xebe, this afternoon kule nkonzo yomnqophiso. Liqephe 295 modifilling tsa Sesotho, 311 modifilling tsa Sexhosa. Singena kwinkonzo yombulelo. A re phahameng re leboheng Modimo ka mehau ya ona e mengata. Ke a ho kopa le wena mohedi ko hae hore o phahame le rona. Ke a kopa hore ka motsotso ona tlohela sengwe le sengwe seo se etsang. Please leave any and everything that you are currently doing. For you and I who are still here on this earth, sifanele ukumdumisa simbulele uThixo. Ke ka lebaka leo re ra re phahameng re leboheng Modimo ka mehau ya ona e mengata. Modimo Ntate, mohlodi wa ho loka hohle, ya re hauhetseng e seng ka selemo sena fela, empa dilemong tsohle tsa ho phela ha rona. Ra leboha lerato la hao le o tlatseng matsatsi a rona ka lona, ho tla fihlela nakong ena le tulong ena. Phutheho le ko gae ya raba iri, re boka lebitso la hao le halalelang. O re file bophelo le kelello, wa re beha lefatsheng le tletseng kganya ya hao. O re tletse ka leloko la rona le metswalle ya rona, mme wa re sebeletsa ka matsoho le mehopolo ye balekane ba rona. O entse hore dipelo tsa rona di ho lapele. O re file kgotso ya hao, o re lopolotse, wa re biletsa pitsong e phahameng e ho Kreste Jesu. O re file bodulo kopaneng ya moya wa hao le bopakeng ba Kreste, bokreste ba hao. E le ruri, hara lefifi, o bile lesedi la rona. Ditsietsing le melekong wa ba lefika le matla a rona. Thabong o bile moya wa thabo, mesebetsing ya rona o bile meputso o lekaneng. O Modimo, o re hopotse, o re hopotse ha re ne re ho lebetse, wa re latela ha re ne re ho baleha, wa re kganyeleditsa ka tshwarelo ha re telehela ho wena ka baka la mamello ya hao le mohau wa hao o mongata. Ka mehauhelo ya hao yohle e tsejwang le e sa tsejweng, eo re e hopolang le eo re sa e hopoleng. E le ruri a re bokeng lebitso la Modimo le halalelang, hobane ke yena sebe sa masikgo le mahlohonolo, ke Jesu ya matla hohle, ha hona ya tshwanang le yena. O tshwanetse ke poko as we sing together hymn 225, soloko inhliziyo yam ihlele ezonweni le ditimana tse latelang. Iculo 225.